Sorry, may pakpak. Speed na agad, love. Speed na. Kasi naiwan ka na eh. Mabagal. Kaya nga eh. Third ka. Talaga na. Gusto mo nila? May pakpak ka daw kasi. Oh, speed ulit, love. Speed mo na. Wala, kuling na yung isa. Nila. Malapit ka naman na. Speed up. Speed na, love. Meron ka na. Ayun, nakikita mo na sila. Speed. Wala pa. Pag umabot na ng 12, pwede na mag-speed. Speed up. Speed, speed, speed. Yun, second place ka na. Yun. Lapas. Ayan na, speed na. Ay, wait lang, wala pa. Speed. Speed. Paliko na eh. Kunin natin. Pagkaliko na, pagkaano na. Oh, speed, speed. Na first place ka na. Nice one, love. Oops. Speed. Pumipihit ka pa. Yun. Speed. Nakakuling pa daw eh. Sorry, may pakpak. Hindi na ako. Dito na sila. Ay, nalampasan ka. Pero kung malapit na. Ano, mabutan mo yan. Ah! Speed up. Ayaw mag-speed. Ay, kailan ka? Pangalawa. You lose. Pang ano ka? Pangalawa. Pangalawa. It's okay. One token. Ako naman, one token. Continue mo? Dali. Kasi one token lang eh pag continue.